Jadi openingnya melihat polisi dari kaca spion menilang seorang pengendara yang melawan arus yang ketahuan. Di sini pada bandel-bandel, padahal udah ada polisi yang jaga, masih aja. Jadi hari ini gua touring ke Puncak 2, gua mau lihat jalur Puncak 2 tuh kayak apa sih, karena rame banget ya di sosial media, di YouTube juga. Ya, hari ini Jakarta lagi asik banget nih, gak terlalu macet. Kayak faktor anak sekolah libur tuh ngaruh banget ya. Cimatupang juga bagus, gak macet banget ya. Ini gak lewat jantung, banyak lampu merahnya boy, capek asli. Sini kan udah motong dari Juanda kan, Margonda, jadinya lebih lumayan lah ya. Belok cuy. Jadi harus muter lagi gue. Terus harusnya ngambil lajur kiri, tapi gue malah ke kanan terus. Udah masuk deh tuh UI. Padat kereta di sini coy. Depok coy, sepi Depok juga. Depok sekarang trotoarnya seru. Coy, Port Depok emang gak ada lawan deh. Juanda. Ini CB 150X ngecohin gua anjir. Gua kira BB, lihat tuh emblemnya. BB cuy. Kira BB GS 310. Enggak tuh CB. Kocak. Tapi keren sih modif ya. Spion kena. Sampai juga di Cibinong. Belok kiri. Aduh. Macet. Ada yang muter, ada yang mau masuk. Banyak deh, mungkin macet deh. Di jalur yang sama tadi dari belokan di Cibinong itu Terep, namanya Citerep, ternyata kita diarahin belok kiri. Gatel udah pas ya. Ini kayaknya satu arah deh, mana hati-hati tuh banyak yang kontraflow motor-motor. Oke, dari apa namanya pasar yang tadi belok kiri yang ada toko pompa, terus ada mereknya Shimizu, itu kita langsung masuk ke desa gini cuy. Oh ya, dan jalannya itu sampai sejauh ini masih dominasi beton. Nggak tahu nanti di depannya bagus berapa beton semua kah atau campur. Oh ternyata sampai sini aja betonnya udah masuk ke aspal, gravel.
ban depan saya yang slick ini sepertinya harus dikit-dikit nih ngeremnya. Jadi jalannya cuma selebar 2 mobil, jalan pedesaan sih jatuhnya ini ya. Cukup rame kalau jam-jam segini, jam-jam setengah 10 ini ya. Cukup rame mau warlock, jadi bawa motor kalau sini kayaknya mesti lebih hati-hati aja, normal-normal aja lah. Terus sampai sejauh ini buat Port Fairy masih aman ya, belum menemukan jalannya bikin kita sampai encok dan pegel di punggung, belum ada sih, masih aman. Gravelnya masih cukup lumayan lah, nggak yang terlalu sampai bottoming. Gua masuk jalan-jalan kayak gini gue udah seneng banget. Gak kayak tadi proses dari rumah gue sampai Cibinong tuh, aduh bete anjir. Padahal cukup lancar kondisinya, cuman gak tau bete banget. Sudah mulai ketemu sama polisi tidur. Bocah. Objek vital nasional dilarang mencuri merusak. Ya, konstruksi apa tadi? Vital nasional merusak. Vital apa sih ini? Tambang ya? Kayak rel buat apa? Batu bara ya. Sukamakmur Jonggol, kita belok ke kiri. Nah, kita ke ambilnya petikannya ke arah Jonggol ya, Sukamakmur Jonggol. Jangan. Ini sebenarnya jalur alternatif dari Cibinong buat ngindarin jalur Sentul sih ya. Tapi kalau misalnya kalian lebih memilih lewat jalur Sentul juga nggak apa-apa. Ntar dari Sentul itu ngambil ke arah Gunung Pancar. Ntar dari Gunung Pancar ketemu tuh jalurnya ini. Nanti the next kita explore yang dari Sentul langsung desa, nggak rame, nggak banyak truk. Yang pertama itu yang membuat lewat sini lebih nyaman sih. Padahal belum jauh tapi gue udah bisa bilang nyaman. Ya karena lihat aja nih, sepi langsung. Cuman tadi beberapa doang rame kayak di pasar sama sekolah. Itu juga karena kan ada aktivitas bagi rapot. Pokoknya gitu kalau sini sama aja sebenarnya, sama di sana juga jalannya ada yang rusak. Cuman kayaknya lewat sini nggak terlalu banyak yang rusak ya, karena dari tadi gue cuma nemuin beberapa doang, dan sejauh ini yang itu sih yang agak lumayan parah. Buka lahan. Hati-hati jembatan darurat. Wow, darurat kapan nggak daruratnya? Ya. Jalannya juga banyak kejutan cuy. Seru lewat sini. Seru banget. Ketemu lagi jalan rusak. Ini lewat sini. Kalau malam gimana lewat sini? Kayak menyenangkan juga deh. Yang perlu diperhatiin lewat sini, jalannya agak berpasir. Jadi agak hati-hati kalau ngerem. Licin pasti. Terus kalau hujan apalagi. Waduh, kebuka dong. Ordengnya kurang ketutup, Mbak. Aduh, kocak. Oh, nice. Oke.
ada Superman dong. Supermannya mode ngeden. Tanjakannya lumayan, tapi masih aman sih. Buat Matic juga aman. Tuh depan Matic aman, Honda Beat. Guncengan. Gue baterai GoPro-nya habis gue ganti. Nah, coba cek dulu yuk. Sekarang ada di mana? Di Maps. Ini gue berhenti di pinggir jalan aja. Ini ada yang adem soalnya. Masih ada 1 jam 2 menit. Cabut. Kemana langsung luas tuh. Banyak spot-spot buat berhenti. Jalan-jalan mbaknya. Up. Wow, gila. Tapi mau dibangun resort tahfiz hafal Quran ya. Bahaya banget nih. Yang pas hujan deras lumayan ngeri nih. Yang diikutinya harusnya nggak boleh tuh, gue netral. Wah, kering kalinya. Masih kering ya daerah sini. Kalau Jakarta udah berapa hari hujan. Bensin ada, Pertamini. Jualnya Pertamax Peron 92. Tapi mendingan sih kalian penuhin di pas Cibinong ya. Gue sempat kepikiran buat San Mori sini enak. Suasananya ingetin gue ke jalur selatan ya, dari Pengalengan sampai ke Ranca Buaya. Mirip-mirip begini. Ciherang Hills, Bukit Ciherang. Ini kalau rame bentar lagi ada love-love ya tuh di atas. Gue setiap objek wisata yang pemandangan-pemandangan itu pasti spot foto itu ada love-love ya. Udah kayak khas banget. Bayar goceng deh. Nah baru gue ngomong itu udah ada tuh love-nya. Kan bener kan? Udah ada tuh love-love ya. Di tengah teringnya begini, anginnya udah lumayan sejuk sih ya. Jalan dari tadi masih nanjak-nanjak aja ini. Warung sebelah sushi. Hampir jumping gue cuk. Serius turn left di sini? Gak mungkin. Oh depan. Anjir. Wah gede banget rumah. Di sini cuk turn leftnya. Para Curug Cipaminggis. Plat B lagi. Sawahnya lagi hijau-hijaunya. Astagfirullahaladzim. Saya tidak tahu. Wih, cakep men. Resort kayaknya. Jungle Blessing, Ancuran Sewu. Wah. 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 Anjir. Gadget coaster cuk. Bahaya ini gue ketagihan nih. Tankinya di depan dong itu pakai drigen.
Wah, nggak mulus lagi turunnya. Lagi enak banget lagi ngegleser. Oke, suruh Google 300 meter lagi belok kanan. Ini kah? Sepertinya iya. Enggak, salah. Salah ini. Kan salah. Tapi dulu deh. Iya, bentar. Bentar. Saya cari putaran dulu. Ini soalnya terlalu berat. Yep. Ya. Goblok. Orang tuh baru berapa puluh meter. Ini baru di sini. Totokannya Alfamart sama jalannya beton. Masuk area pasar. Wow. Wah, keren sih. Wih, cakep ya. Ini karena setengah beton ini nih, jadi yang sebelah sininya rusak, gravel, semen lah, bekas kerikilnya. Aduh, sabar, harap sabar, ini ujian. Wah, akhirnya nggak jauh lah ya, sekitar 1-2 meter doang. Nice. Wah, ini murah betul. Hop. Wah, hijau semua. Oh iya, jalur puncak 2 ini tuh bisa tembus ke Jonggol juga. Jadi buat kalian yang mau cari alternatif juga, bosan lewat Mekarsari, jadi kalau mau ke Jonggol yang ke arah Bandung atau mau Cianjur bisa lewat sini juga. Welcome to Sinarjaya Village. Gila, pakai bahasa Inggris cuy. Jangkar Eco Park. Ada juga ternyata di sini tempat wisatanya. Wah, dari sini jalannya beton lagi cuy. Aduh.
Batu kiri, Pinus Mekarwangi kanan. Kita ngambil Pinus Mekarwangi. Jadi kalau ke kanan tuh ke Jonggol tuh. Kanan ke kiri. Next ya kita lewat situ ya. The Green Villas. Water Park cuy. Ada elok pariwisata. Jalannya udah enak ini. Tapi emang buat motor sport fairing agak pegel ya. Karena ini jalannya bumpy begini. Aspal lagi alhamdulillah. Enak aspal. Love banget kalau aspal. Kantor desa warga cuy. Manggula cuy. Cakep Manggula deh. Wih gila dong. Ini gokil men. Keren men. Udah pelan-pelan di sini. Enak banget terbuka. Padinya sudah mulai menguning. Suka banget gue yang kayak gini-gini. Rumput licin. Oh, Espas kuat gak nih? Harusnya kuat sih Espas. Nah, Avanza ya gimana? Avanza harusnya nanjak lah. Kosong. Lewat sini jalannya mulus, ditambah lagi fasilitasnya juga udah bagus tuh. Ada cermin-cermin cukup buat menunjukkan dari arah ada ini apa enggak kendaraan. Wah, paling penerangan jalan sini kosong. Lingkungannya lumayan menyenangkan, patah-patah, bikin kaget sih ya. Wah, oh iya, di sini juga banyak jalannya kayak gitu, nanjak tiba-tiba turun, jadi bang gitu. Kayak nanti gue akan ajak The Flywheel touring santai ke sini deh. Gue nggak bawa Jupiter, tadi gue pakai Jupiter gue kesini. BTW ini gue narik gas udah full loh, tapi cuma segini aja sanggupnya. Nggak gigi 3 sih, kalau gigi 2 pasti udah nggak mental, nggak enak. Tiba-tiba jalannya rusak dong, padahal lagi enak. Terus enak lagi. Aneh ya perbaikan jalannya, nggak sekalian gitu. Wah, kena sana tuh mobil. Oke, dinginnya udah dingin daerah Gunung Mas. Ya, kepada kanan kiri supaya mereka kuat nanjak sih. Cipamingkis, Mbah Pinus Camp and Cafe. Wah, enak cuy udaranya di sini. Sejuk banget.
Lewat sini rekomen banget, dan kayaknya kalau Sunmori atau Satmori kesini seru sih. Pagi-pagi tapi saran gue, jadi biar nyampe sini tuh dapetin suasana paginya. Dari Jakarta pagi lah jam 5 habis sholat subuh, jadi nyampe sini sekitar jam 6:30 kali ya. Sini udah banyak juga ternyata yang jual oleh-oleh. Jadi menurut gue ini udah sangat bagus lah buat jalan-jalan. Gue nggak tahu kan. Tapi kayaknya kesini sih ke puncak ya. Oh iya. Sepi. Mungkin karena bukan hari libur ya. Awas, kan bener. Wah, seru banget. Habis bagi rapat kesini, curhat. Spotify gue mati karena di sini nggak ada sinyal. Cakep guys. Ya gravel lagi cuk. Kalau pulang hujan seru sih. Aduh dan belum ada sinyal cuk di sini cuk. Bocah-bocah pada main HP, ada sinyal dong sini. Wah, jalannya di sini lumayan hancur nih. Tutup lagi ya, panas. Baru nih dapat jalan hancur nih dari tadi masuk dari Cibinong. Hancurnya di sini. Hancurnya lumayan hancur sih. Salah saya tidak ikuti mamang yang di depan. Ini bener gak sih puncak lewat sini gue? Kalau gue salah jalan ya. Banget soalnya jalannya hancur banget dan udah gak ada plat B lagi cuy. Iya. Kayaknya saya salah belusukan nih. Ada bisa bertanya lagi, tapi ada Gojek. Masa iya Gojek deal? Punten Mang, ke Cipanas lewat sini. Cipanas. Mun, ke Cipanas ki tujuna ka kiri Ciarta Maranya. Oh, nun. Nunnya Mang. Oh, ha. Bener, Cuk, ternyata, Cuk. Jalannya bener lagi. Jalan desa situ rusak. Iya. Tanah merah nyiprat dong nih. Pelan-pelan deh. Ayah. Merah cuk. Belakang gue ada mobil lagi. Licin pisan ini mah. Licin ini mah. Bapak-bapak touring. Om touring.
tahu, bukan kayak sih, mirip doang. Nggak mau kenceng-kenceng, dekil. Ayo gas lagi. Seru banget ini. Rekomendasi buat Sunmori atau Sunmori daripada muterin Sensi sama Hang Lekir, ini lebih seru sih. Bawa satu fotografer dibuat fotoin. Kayak di Dieng jalur Curug Cikarim. Longsoran cuy di sini cuy. Tak longsoran tak sengaja ya. Gue jadi curiga ya. Depan gue begini lagi. Menurut lu ini longsor apa emang sengaja? Licin banget cuy. Astagfirullah. Gitu si tetehnya, kasihan. Iya. Tadi tikungan tadi mirip Curug Cikarim itunya, jalurnya, jalur mau ke Curug Cikarim. Lebannya habis kena itu. Oke, omong turik semua. Kenapa gitu tanahnya tuh, gue nggak tahu dari mana gitu, entah ada truk yang tumpah tanah atau longsor atau gimana sih. Berapa lama lagi? Macet cuk di situ cuk, setengah jam lagi coy, tapi macet. Macet apaan ya? Anjrot jalannya. Oh, kebenaran banget cuy. Berlumpur untuk ban motor saya yang depannya udah slick. Aduh ngeri cuy, mau nambah speed, belokin dikit aja nggak berani gue. Deg-degan cok. Oh, ini ada rest area. Ntar kita ajak rest area di sini ya. Target. Gokil. Oh iya nih, sini bisa nih buat rest area. Kanan Bogornya tadi kata si AA. Di sini udah gak ada lagi tanah-tanahan. Sorry tadi keputus. Jadi gue ini udah di daerah Kota Bunga. Nah ini jadi kan Kota Bunga kan. Nah ya, jadi kesimpulannya lewat Puncak 2 jika kalian emang pengen jalan santai. Kalau mau yang jalan buru-buru, tujuannya memang ngejar waktu, ya lewat jalan biasa, itu lebih cepat. Weekdays ya, tidak berbicara dengan weekend. Kalau weekend gua rasa juga Puncak 2 macet sih, soalnya udah mulai banyak juga tempat-tempat wisata. Terus kedua juga banyak juga plat B yang pada lewat situ. Nah di weekday aja banyak plat B lewat situ mobil, berarti weekend udah banyak tahu juga orang lewat situ. Jadi ya kesimpulan gua adalah jika weekend tahan diri deh, gak usah ke puncak. Ya gua udah masuk ke jalan Puncak Raya lagi, alah suaranya. Jadi jalur yang tadi gue lewatin itu tembusannya ternyata langsung depan
Sate Marangi Sariasi. Ya sudah, gitu aja deh. Gue tutup vlog gue menyusuri Jalan Puncak 2. Thanks for watching. See you in the next vlog.